Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munata jilanaka, kullakanaka, taqi khitinakatix siempre ist'apxta sapa sábado willkta qhantatinaka, aka Radio Tercer Éxodo. Jumanakaruwa Señor Jesucriston sutiparu arumt'anipxsma. Diosax bendispan taqi jumanakaru, munata radio isch'ukirinaka. Aka alwatansti Diosan graciap tuqi mä kutimpiwa aka radionktan jumanakaru Diosan arunakapa parlxayt'añataki. Diosan arunakapampi jumanakan almanakamaru ch'amañcht'añataki. Diosan arunakapampi jumanakaru wayt'añataki. Diosax bendispanaya taqi khitinakatix aymar laxra parlt'astanxa, jumanakatakiwa aka programaxa. Ukhamasti wakisiwa nayraqatpachxa alaxpach Dios Awkiru yuspagart'aña. Jupipanwa todavía mä kutimpis jikxatastan aka lugarana, jumanakaru Diosan arunakapa luqtañataki. Diosaw jakan churistux, jupankiw taqikunas, ukat wakisi juparu yuspagart'aña. Jumax oración tuqi, mä juk'a momento makhatañäni Diosampi parlt'asiñataki. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, mä kutimpi jumax permitista aka radion jikxatasiñaxa, qullan glorioso evangelioma arsuñataki. Kunjamatix jumax sapxista, sarapxam, yatiyanipxam, ukhamipanwa Señor Jesús, aka alwatansa, aka radio tuqi muntan, juman arunakama yatiyaña. Khitinakatix yatipxi arunakama, jupanakarusa, khitinakatix jan yatipki, jupanakarusa. Wakisiw taqiniru aka glorioso evangelio yatiyaña, qhanañchaña, aka qhip qhipa jumana arunakama. Señor Jesucristo, yanapt'itaya, jumaru katuyasma, entregt'asma, juma usat lakaxsa, amuyuxsa taqikuna. Señor, khitinakatix niya ist'apxi diferente lugaranakana, aymarat parlt'asiri jilanak kullakanaka, taqi jupanakaru bendist'a. Ukhamarak khitinakatix aka radions trabajt'apxi, jupanakarus bendist'araki. Ukham sasaw, Señor, mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru. Ukhamapa. Ukhamapa. Diosay bendispan ukhamaxa, jilanak kullakanaka. Munaraktanwa aka alwatanxa jumanakar saña, kunjamatix pasirix utjistun mä viaje, ukasti Arequipa, Perú, jawksa tuqiru, ukhamipanwa janixa jumanakampiktanta, ukampisa akapaspa radio tuqi, akapaspa horariona, mayni jilatawa jumanakarux parlt'asinipkaraktam. Ukasti jilata Benedicto Valero, jupasti mä diácono de la Iglesia del Tabernáculo del Señor Jesucristo. Ukhamaxa, quizás aka alwatan jupax ist'askarakchi, juparus arumt'araktanwa, yuspagart'araktanwa, walikipini jupaxa aka radiotpacha Diosan arunakapa taqi jumanakarux parlt'anipxta. Dios bendispan ukhamaxa jilatasaru, jilata Benedicto Valero. Yuspagartanwa. Ukhamasti, munata jilanaka, kullakanaka, janira Diosan arunakaparu purkasinxa, y muntanwa kawkiri kullaka jilatatix pasir sabadux Arequipa, Perú uka lugaran jaqist'asxapxi, ¿no? Matrimonio tuqi. Kullaka Noa, ukapachparak jilata Edi, jupanakarus arumt'araktanwa, Diosax bendispan sasina. Ukapachparaki arumt'araktanwa, taqpacha jilanaka, kullakanak khitinakatix Arequipa, Perú kawjanx Diosar sirvipxi. Tabernáculo Luz del Atardecer, jawka lugarana. Jilata pastor Mario Pinares, jupat qalltkasina, taqpacha diáconos, síndicos, ukhamaraki director de cantos y hermanos en Cristo. Jupanakaruwa arumt'araktanxa, yuspagart'araktanwa, jupanakaw invit'chistuxa, especialmente pastor Mario Pinares. Dios juparus bendispan, y saraktanwa aka radiotpachxa, sigan adelante, sirviendo al Señor, proclamando este glorioso mensaje. Amén, amén. Y munaraktan ukxarux arumt'añaraki taqpacha familia Gómez. Bueno, jilata Elías Gómez, juparuwa arumt'araktanxa, jupax yasta autopat apanaqt'asistuxa, Perú lugaranxa. Dios bendispan jistanwa, jilata Elías Gómez, ukapachparaki esposapa Felipa Quispe de Gómez. Kullaka, jumas arumt'atätawa, jumaxa atient'pxista nanakaru, qurpacht'apxarakista, Dios jumanakaruxa bendispan jach'an jach'apa. Jumax munaraktan arumt'añ wawanakaparu. Joseph Gómez. Bueno, quizás ya en esta mañana está escuchando la radio Tercer Éxodo. Joseph, que el Señor Jesucristo te bendiga. Siga adelante sirviendo al Señor. También saludamos a Abigail. Abigail es la hija de Elías Gómez, ¿no? Abigail Gómez Quispe, Dios te bendiga a ti también. Al pequeño Aarón también queremos saludar. Aarón Gómez Quispe, Dios te bendiga. Sigan sirviendo al Señor. Sigan asistiendo a la escuela dominical sin faltarse los domingos. Que el Señor Jesucristo les bendiga. También munaraktan, ¿no? Arumt'awayaña kullaka Rosa Gómez juparusa. Ukhamwa jupanakax katuqt'apxistu, autopatsa irpanaqt'apxistu, taqi ukanakatwa Diosarux yuspagarawaytan. Dios bendispan jach'an jach'apa. Mä ukham sasina. Ukxarusti arumt'araktanwa jilata Raúl Gómez. Kamisak jilata, Dios jumarus bendispan, jumarak esposamaru Luisa Sacare de Gómez. Jumax taqpacha familia Gómez, arumt'atapxtawa aka alwatanxa. Diosay jumanakampiphan taqi lugarana. Ukxarusti munaraktanwa arumt'añaraki khitinakatix siempre ist'apxistu aka Chuquiago departamento, diferente provincianakana, aymar parlt'asirinakax bastante utjixa, jilanakax kullakanakaxa. Jupanakaruwa arumt'araktanxa. Ukasti Patarani lugarar arumt'tanxa, taqpach hermanos de Patarani, Andamarca, jumanakas arumt'atapxtawa. Taqpacha familia Quispe. Jisa. Arumt'atarakiw también hermanos de Tiwanaku. Dios jumanakarus bendispan. Ukhamaraki hermanos de Mazo Cruz. Jilata Adelio, jupat qalltasiña taqpacha hermanos, hermanas, ukhamarak machaq almanaka, khitinakatix pasir semanax luqtasipxta. Familia Poma, jumanakas arumt'atapxtawa. Ukhamaraki arumt'araktan hermanos de Achica, ¿no? Diosax jumanakarus bendispan. Diosampiki, Diosar serviñani siempre. Mientras Diosax akan churistu, wakisi jupar serviña. Ukhamax arumt'araktanwa diferente lugaranakan ist'apxchistuxa, anqax markanakana, anqax markanakan ist'apxistuxa, Brasil, Chile, Argentina, uka lugaranakana. Uka wajanakan utjarakix aymara laxra parlt'asiri jilanak kullakanakaxa. Jupanakarus arumt'araktanwa. Dios bendispan. Bueno, ukhamawa arumt'awaytanxa aka alwatanxa, jichhasti munaraktanwa alaxpach Dios Awkiru mä q'uchumpi yuspagart'añaraki aka radiotpach. Mä alabanza, mä alabanza wakisiwa, uka q'uchumpi Diosaruxa yupaycht'añaraki aka radiotpach. Dios ukhamax bendispan. A ver, jilata técnico, jumax uskt'awayamaya, jilata operador, mä suma yupaycht'äwi Diosaru. Akaxaya, aka yupaycht'äwimpi alaxpach Diosaru yuspagart'awañäni. Dios bendispan uka yupaychäwi q'uchuru. Siempre q'uchunakaxa Diosatakiwa. Taqi q'uchunakaw Diosatakixa. Alaxpachanxa angelanakaw q'uchupxi. Y si Diosax permitchistux aka uraqin wawanakaparuxa, wakisirakiw aka uraqitpacha alaxpacha Awkirux yupaychaña, q'uchuña, jach'añchaña, qullana santo sutipa. Bueno, uka q'uchuxa parlistuwa que jiwasanakaxa Diosanktanwa. Diosaw chiqaxa. Isitix Diosax chiqächixa, jiwasanakax uka chiqaruwa arkaskaraktanxa. Jay ukhamawa aka Primera de Juan, capítulo 5, versículo 19, ukat nayraqatarux siw akhama: Sabemos que somos de Dios y todo el mundo está puesto en maldad, empero sabemos que el Hijo de Dios es venido y nos ha dado entendimiento para conocer al que es verdadero. Gloria a Dios. Kun jakusiñaska arunakax. Empero sabemos que el Hijo de Dios es venido y nos ha dado entendimiento para conocer al que es verdadero. Y estamos en el verdadero, en su Hijo Jesucristo. Este es el verdadero Dios en la vida eterna. Gloria a Dios. Kun jakusiñas. Ve, aka texto tratasi uka q'uchux, estamos en el verdadero, en su Hijo Jesucristo. Este es el verdadero Dios. Gloria a Dios. Khitis chiqaxa? Jesucristo. Evangelio de Juan, capítulo 14, ukanx siwa: Yo soy el camino, la verdad y la vida. Gloria al Señor. Entonces, Jesucristopï chiqax. Jesucristox aruwa. Uka aruw chiqax. Uka aruwa evangelio. San Marcos capítulo 1 ukanx siwa: Principio del evangelio, Jesucristo, Hijo de Dios. Mä, khitis evangelioxa? Jesucristo. Evangelio sañ munixa, machaqa suma yatiyäwinak. Buenas nuevas, buenas noticias. Kun jakusisiñas. Ukhamax, uka chiqaru arkasktanxa. ¿Ve? Estamos en el verdadero, en su Hijo Jesucristo. Este es el verdadero Dios. No hay otro. Ni utjkit yaqhax. Jupa sapakiw chiqans chiqapax. Uka chiqap Diosaruwa arkasktanxa. Ukhamax Diosax bendispanaya. Jichhasti mantañaniw yusan arunakaparu, kunjamatixa pasiri programanakaxa wakicht'ata, uka programanakanx niya parlt'astanxa la Cena del Señor. Uksa tuqit parlt'astanxa la Cena del Señor. Walja textonak liyt'astanxa pasiri programanakanxa. Seguramente aka alwatanxa tukt'asxañaniw uka tema, yaqha programanakansti, Dios mediante, Diosax permitistanix jutiri programanakanxa, yaqha temanakat parlt'asiwarakiñanix, Diosana musq'a arunakapa. Ukhamaxa, liyt'asiwayañaniya Apocalipsis capítulo 3. Apocalipsis capítulo 3, versículos 20, como versículo liyt'asiwayañani, akham sasawa qillqt'ata aka Diosana santo libropana. Libro de Apocalipsis, ukax qhip qhipa libro aka Santa Bibliana. Versículos 20, ukanx sasaw si castellan aruna. Y aquí yo estoy a la puerta y llamo, Si alguno oyere mi voz y abriere la puerta, entraré a él y cenaré con él y él conmigo. Dios bendispa. Kunja musq'as karunakax, kunja jakañas karunakax. O alaxpach Dios awkix, jupax sawayi: Akaxay nayax punkunkask. Punkunkasinsti nayax jawsaskaraktwa, ¿sí o no? Jawsaskaraktwa. Sitix maynix arux ist'ani, ukat uka punku llawirarakitani, uka punku jist'ararakitani, nayasti mantäwa jupan ukaru, ukat nayax manq'asï jupampi, y jupasti nayampiraki. Gloria a Dios, kunja kusisiñas. Ukapï Diosan munasiñapax, Diosax punku liqt'aski, jawsaski, aka alwatans taqi punkunakwa liqt'aski, ukatsti jawsaskaraki. Khitis jist'arani? Sitix maynix jist'arani, uka punkux chuymarakiwa. Jisa, punkux chuymarakiwa. Sitix maynix jist'arani chuymaparu, permitini Jesucristox mantañapa. Ukat akan Diosax sixa, nayaxa jupampiw manq'asï, jupasti nayampiraki. Castellanonx siwa: Entraré a él y cenaré con él y él conmigo. Diosax siemprepuniw parlchistu cena. Ukax sañ muni jayp'u manq'äwi. Jisa. Akasti Apocalipsis 3, versículos 20, ukax exactamente parlaschistuwa aka tukuy tiempota, aka última edad de la iglesia, ukasti la edad de Laodicea, qhip qhipa, último, jayp'u horasa, tarde horasa. Ukat Diosax muni jayp'u manq'a manqt'asiña, cena, janiwa desayuno, janiwa almuerzo, jan ukasti cena, cena. Kunja kusisiñas. Ukatwa jumanakampix parlt'astan pasir programanakata, la cena del Señor. Jisa. Walja tantachäwinak, walja creyentenak, walja iglesia irpirinaka, pastores, jupanakawa aka kamachxa, aka mandamientxa apanukupxi, apanukupxi. Ukasti especialmente la cena del Señor. Ukxarusti lavamiento de pie. ¿Ve? Pero Diosax aka tiemponaw, aka tukuy tiemponaw, taqi akanak restaure. May kutimpi, kunjamatix Diosax jaytaway uka kamachi, kunjamatix apostolonakas lurawayapxän, uka kamachinak phuqhawayapxän. Ukat Diosax khithani mä Elías, según Malaquías capítulo 4, versículo 5 ukarjama, kutt'ayxañataki awkinakan, apostolonakan iyawsañapäkis uka iyawsäwiru. Jay ukathawa aka tukuy tiempon, aka tukuya Laodicea tiempon, Diosax Punku liqt'aski. Iglesianaka liqt'aski. Chuymanaka liqt'aski. Creyentenakan chuymanakap, diácononakan chuymanakap, iglesia irpirinakan chuymanakap liqt'aski. Diosax siw khititix ist'aritani, khititix llawirani, khititix aceptani. Nayax juparuw manta, ukatsti jupampiwa aka jayp'u manq'a, aka cena manq'asïxa. Jupasti nayampiraki. Kunja kusisiñas. Jisa. Aka cena del Señor ukax mä mandatuwa. Ukatwa apóstol Pablox Primera de Corintios ukawjanx qillqt'aniway qullana jaytuqi, wali inspirat paspa Dios Pablon lakap tuqi. Jisa. Pablon amparap usi, amuyup usi, paspa Dios. Ukat jupaxa sawayi Primera de Corintios capítulos 11. Ve, capítulos 11, versículos 24, ukkhanx siwa: Habiendo dado gracias, lo partió. ¿Qué es lo que partió? Partió el pan, pan sin levadura. ¿Ve? Y dijo: Tomad, comed, esto es mi cuerpo, que por vosotros es partido. Gloria a Dios, ¿ve? Que por vosotros es partido. Diosax t'ant'a katusin, jupax t'ant'a pachji, ukat luqti apostolunakaparu, ukat si: Akax nayan cuerpoxaw, jumanak layku asut'jat, jawq'jat, jumanak layku q'al chhuxrintat. Ve, ukaw aka t'ant'ax representi nayan cuerpoxar. Ukat Diosax si: Haced esto en memoria de mí. Gloria a Dios. Ukax mä mandato, mä mandato. Haced, lurapxam siw. Lurapxam. Haced esto en memoria de mí. Lurapxam nayan sufrimientoxat, nayan t'aqhisitaxat, nayan jakañ vida, cuerpox q'al chhuxrintat. Ve, jumanak layku, ¿no? Haced esto en memoria de mí. Nayat amt'asis jumanakaxa aka cena manq'apxa, aka t'ant'at. Jumanakaxa manq't'apxa nayana sufrimientoxat, t'aqhisitaxat jumanak layku. Wilaxs wartast jumanak layku, uk amt'asis jumanakax lurapxam. Haced esto en memoria de mí. Mä mandatoxaya, mä kamachixaya. Entonces, kunjamatarak karunakst pasawaysna por alto. Wakt'istuwa lurañasax ukhamaxa, jila kullaka. De repente jumax nunca jan lurkstat. De repente jumax nunca jan participkstat. Ve, walja iglesianakax lurkiti, walja irpirinakaw pastores, jupanakaw pasapxa aka qillqatanakax por alto. Ve, pero wakisiw, wakisiw luraña, wakisiw phuqhaña aka kamachinakax. Kunapachatix lurtanx, manq'astanx aka cena del Señor, amtanx Jesucriston t'aqhisitap, jiwäwip, jaktäwip. Gloria a Dios. Liyt'askakiñän, versículos 25, liyt'asktan Primera de Corintios, capítulo 11, verso 25, akham siwa: Asimismo tomó también la copa después de haber cenado. Ve, después de haber cenado, janiw desayunökiti, janiw almuerzökiti, jan ukaxa cena, cena, ukatwa parlt'asisktan la cena del Señor. Asimismo tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que bebiereis en memoria de mí. Gloria a Dios. Ukapachparakiw Diosax uka copa, kunas uka copankanxa, suma vino, uvas achut ch'irrut'ata vino, ¿ve? Uka vinosti representanwa Diosan wilaparu. Ukatwa akanx qillqt'ata Diosan arupanxa. Tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: "Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre". Akaw mä machaq arust'äwi, mä machaq testamento, mä machaq arust'äwi wilaxana, ¿ve? En mi sangre. Haced esto, Diosax siwa, lurapxam akxa. Haced esto todas las veces que bebieres. Sapa kut lurkätaxa. Sapa kut lurkätaxa ukkhaxa, nayat amt'asisapuniw aka vinx umt'asipxäta, porque aka vinux wilaxawa jumanak layku wartata. Gloria a Dios. Kunampis jiwasanakax q'umachatätan juchanakasatxa. Kunampis jiwasax alatätan. Jila kullak, jiwasax alatätan Diosan wilapampi. Jiwasaxa Diosan wilapampiw juchanakasatxa jariqatätan. Janiw utjkiti kunsa jucha q'umachañatakix, jaqin juchapa jariqañatakix, jaqin juchapa janq'u khunur uñtat tukuyañatakix, janiw kunas utjiti. Solamente Jesucriston wilapa. Uka wilarupï representix, uka copan vinok ukax, jay ukatapï wakisix Cena del Señor ukax practicañ, ukax lurañ, Jesucriston wila wartatapa amt'asisina. Porque Diosax akanx siwa: "Haced esto en memoria de mí". Gloria al Señor, gloria a Dios. Lït'askakiñäni, versículo 26 siwa: "Porque todas las veces", wal wal ist'am, "porque todas las veces que comieres este pan y bebieres esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que venga". Gloria a Dios. La muerte del Señor anunciáis hasta que venga. Khititix jan lurki Cena del Señor? Khititix jan manq'aski Cena del Señor? Kawkir iglesiatix jan practicki Cena del Señor? Kawkir pastoratix jan practicki, jan yatichki, jan arski aka arunaka, aka Cena del Señor uksa tuqitxa? Janiw Diosan jiwäwipx, Diosan t'aqhisitaps, Diosan jaktäwips qhanañchkiti. Janiw qhanañchkiti. Pero khitinakatix practiqui, khitinakatix lurapxi aka Cena del Señor. ¿Cuántas veces? ¿Cuántas veces? Jupanakaxa qhanañchaskiw, porque akanx siwa: "La muerte del Señor anunciáis hasta que venga". ¿Quieres anunciar la muerte, la pasión, la muerte y la resurrección del Señor Jesucristo, amado hermano? Entonces, practique, haga. Este es el mandato del Señor. Akax Diosan kamachipawa. Cena del Señor ukax. ¿Ve? Entonces ukhamax wakisiwa. Wakisiwa akax cuántas veces lurañasa. Mä cosa, mä cosa sagrado. Akasti ukat sataxa la cena, Santa Cena. Aunque uka palabra janiw utjkit Biblianx, pero Diosat trataschixa, Diosax qullanans qullanapaw, kimskut santo. Ukax mä qullan manq'äwiw akax. Janiw cualquier manq'äkit. Janiw cualquier manq'äkit, janiw cualquier cena. Akax mä qullan manq'äwi. Diosana t'aqhisitapa, sufritapa, y jiwäwipa, jaktäwipa, Ukatwa tratasi. Ukwa amtañ wakisi. Kunampis qhispiyatätan. Wilap, Diosan wilapampiw qhispiyatätan. Ukat wakisi. Aka sinx luraña. Cuerpopasti pachjat. Jesucriston cuerpopax q'al jawq'xat. Uka chhuxrip tuqiw qullatätan. Tanto janchin, tanto alman. Diosax bendispan. Ukatawa janira todavía Diosax sacrificio luqtaski, ukapachaw ni parlanxatayn, ni arsunxatayn Diosax, profeta Isaías jupan lakap tuqi. Kamsisa, Diosax siwa akanxa, Isaías capítulo 1, versículos 16. Ukawjanx siwa, lavad, limpiaos. Gloria al Señor. Kamsisa akhanxa, jariqasim, q'umachasim sixaya. Kunampis jariqasiñani. Kunampis q'umachasiñani, munat jila, munat kullaka. Diosan iglesiapa. Awatirinaka, pastores, iglesia irpirinaka, kunampis q'umachasiñani. Diosax akanx siwa, lavad, limpiaos. Ve, quitad la iniquidad de vuestras obras de ante mis ojos. Dejad de hacer lo malo. Kunampis q'umachasiñan solamente Diosan wilapampi. Jesucristona Calvario cruzana wila wartasitapampiw utji. Jariqasiñax, q'umachasiñax taqi juchanakata. Uka Diosan wilapakiwa jiwasanakarux q'umachistani, jariqistani, almanakasa, almanakasa, porque Diosatakix almaw valoranix. Jisa. Ukathaw wakisi cena del Señor uk luraña, amtaña. Que jiwasanakax Diosan wila wartatapampiw jariqatätan, q'umachatätan, ukatwa wakisi Diosarux yuspagaraña, sirviña, jach'añchaña sutipa, gloria a Dios. Ukat juk'amp manqhaxanxa sixa, versículos 17, Isaías 1:17, aprended a hacer bien, buscad juicio, restituid al agraviado, perdón, restaurad al agraviado, oíd en derecho al huérfano, amparad a la viuda. Ve, ukat Diosax si, jichhaxa yatiqamay. Jumax khuyapt'ayañ viudarus. Khitirutix, khiti contratix juchañchast ukanakarus jumax pampachma, perdonma. Wajcharus khuyapt'ayam, viudanakarus yanapt'a. Jay ukatwa Diosax sani. Kamsanisa, verso 18. Venid luego, dirá Jehová, estemos a cuenta. Si vuestros pecados fueren como la grana, como la nieve serán emblanquecidos. Si fueren rojos como el carmesí, vendrán a ser como la lana blanca. Gloria a Dios, gloria a Dios. Amén, amén. Kun jakusisiñas. O, ukat Diosax sani. Jutxapxit nayaru. Mä suma arust'awir puriñani, parlthapiñani. Juchanakamatix ch'ixi granar uñtatächinix. Nayawa janq'u khunur uñtat tukuyä. Juchanakamatix wila ch'arïchini. Ch'iyar wila jururur uñtatächini. Nayawa janq'u t'arwar uñtat tukuyä. Kun jakusisiñas. Pero kuna tuqis utji juchanakat jariqatañax, solamente Diosan wilapan. Diosan wilapanwa utji. Diosan wilapaw juchamxa janq'u khunuru tukuyxani. Diosan wilapawa juchanakamxa janq'u t'arwaru lliphiqkiri tukuyxanix. Ukathawa, ukathawa wakisi Cena del Señor ukax practicaña. Uka Diosan wilawipa, wila wartäwipat amt'asisa. Uka Diosan cuerpopax q'al jawq'xat asut'jat, ukat uka t'ant'ax pachjatañapa. Ukatwa wakisi Cena del Señor ukax practicaña. Ukatakiw Diosax jaytistu, ukax sapa vez lurañaw, todas las veces. Jisa. Libro de Efesios. Ukat ukawjan Diosax iglesiaparux, esposaparux, noviaparux, Diosax uka wilapampi jariqi, t'axsaqi. Ukatwa si akhama. Efesios capítulo 5. Kamsis ukkhanxa, siwa, versículos 25. Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia, y se entregó a sí mismo por ella, para santificarla, limpiándola en el lavacro del agua por la palabra, para presentársela gloriosa para sí, una iglesia que no tuviese mancha ni arruga ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. Gloria a Dios. A kunats Diosax vidap churasitayna, porque jupaw jiwasaru munasistustu. Ukatwa Diosax si, casado chachanak, jumanakax munasipxam esposanakamaru, kunjamtix Cristox munaski iglesiaparux, iglesiap laykux jakañapa churasi, wilap wartasi, enteramente Diosax luqtasi iglesiap layku, esposap layku, porque uka iglesiaw Jesucriston esposapax. Uka esposapax uka iglesiaxa, según versículos 26, ukanx siwa, qullanar tukuyatañapataki, q'umachutañapataki, jariqatañapataki, janq'u t'arwar uñtat, janq'u khunur uñtat, kunampi, wilapampi, arup tuqi, gloria a Dios, uksix akanxa, para santificarla, limpiándola en el lavacro del agua por la palabra, por la palabra. Cristo es la palabra. Jisa, uka aru aka tiempon Diosax apani, revelación arunaka. Ve, mä profeta tuqi. Gloria a Dios. Ukatsi versículo 27, para presentársela gloriosa para sí una iglesia que no tuviese mancha, ni arruga, ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. Uka Diosax wilapampiw iglesiaparux completamente jariqani, q'uma, ukatsti tukuyani, qullana, santa, jan akch'as manchani, jan akch'as jurq'thaptata, jupataki, jupan esposapa, jupan noviapa, jupjam qullana, kunampi, propio wilapampi. Calvario cruzan wartaskixa uka wilapampi. Walja asut'inak cuerpopas katuqixa, ch'aphipis katuqixa, clavonakampis liq'intataxa, o ukatapï, uka t'ant'ax cenanx representix Criston cuerpopa, ukatapï Diosax six: "Esto es mi cuerpo, que es partido por vosotros. Haced esto en memoria de mí todas las veces que comiereis. Anunciáis la muerte de Cristo hasta que venga." ¿Entiendtati? Munata jila, munat kullaka. Kunat sumax jan practicta. Kunat sumax jan munta participaña Cena del Señor ukatxa. Iglesia, kunat sumanakax aka arunak pasapxta por alto. Iglesia irpiri, pastor, jilata, kunat sumax jan aka arunakx uñjkta. O waljaniw jichhürux jan uñjapkiti. Waljaniw aka tiempon juykhu. Kunjamatix Apocalipsis libronx sixa, Diosax churi mä diagnóstico aka qhip qhipa iglesiaru. Qhip qhipa iglesiaru Diosax churi mä diagnóstico. Porque Diosax maysatx doctorarakiw, qullirirakiw. Diosax qulliw janchi, qullarakiw alma. Apocalipsis capítulo 3. Ukax aka qhip qhipa iglesiaru. Jumax liyt'am capítulo 3 de Apocalipsis. Versículo 14 qalltat, enteramente q'alpach liyt'at, pero nayax parte importante liyt'ani. Diosax siwa versículos 17 ukanxa: Porque tú dices: "Yo soy rico, estoy enriquecido y no tengo necesidad de ninguna cosa". Ve, kamsisa aka tiempo iglesiaxa. Aka tukuy tiempo Laodicea iglesiax kamsisa, qamiritan jiwasanakax. Utjistu universidades, utjistu jach'a institutos, utjistu jach'a iglesianaka, utjistu wali yatxatat pastoranaka. Ve, walja titulonakani. O, janiw kuns faltkistut. Ve, creyentes walt'atarakiw, qullqis ukhamaraki. Ve, yo soy rico, estoy enriquecido. Janiw kuns necesitktanti. Ve, pero Diosax kamsisa: "Y no conoces que tú eres un cuitado, miserable, pobre, ciego y desnudo". Ve, aka tiempo, tukuy tiempo iglesiax, kunakas denominacionapas, kunakas sutin iglesiapas, no importa. Aka tiempo iglesiax sataynaw, aka qillqatarjamax qamiritan, taqikuna utjistu, janiw kuns necesitktanti. Pero Diosax siwa: janiw yatktati, janiw jumax amuyasktati. Jumax almamanxa, ajayunxa, mä miserable, mä pobre, q'alalu, juykhuraki. Uka condicionankiw, uka estadonkiw, aka tukuy tiempo, walja creyentenaka, walja iglesianaka, walja awatirinaka, iglesia irpirinaka. Ukatwa Diosax aka tiemponxa mä profeta tuqi Diosax art'ani, markaxa mistunxam, jan jupanakchik juicio luramti. Kawkhar mistunxam sisa, mistxañani Diosan aruparu. Aka palabra revelada, aka tukuy tiempo aruru, akaw Diosan arupax. Entonces wakisiwa ukhamaxa, phuqhaña, amtaña la cena del Señor. Ve, tanto materialmente, espiritualmentex kunapachatix aka arunak manq'astanxa, entonces ukapachaxa Diosaru jist'araskaraktan punku, chuyma, katuqtan Diosaru, según Apocalipsis capítulos 3, versículo 21, liyt'astanxa, kalwatanxa, ukhamarjama. Ve, kunjamas Diosax six, Apocalipsis capítulo 3, versículo 20: "Aquí estoy yo en la puerta y llamo, si alguno oyere mi voz, abriere la puerta, entraré a él y cenaré con él". Kunapachatix practictan aka cena del Señor, Diosaw manq'asiski jiwasampi. ¿No? Akax lurañaw materialmente, janchina. Pero espiritualmente lurtan jiwasaxa, kunapachatixa utjistu más servicio de culto. Ukanxa Diosan arupax predicasi. Ukanx manq'asiskaraktan espiritualmente la cena del Señor. Manq'asisktanwa. Kunapachatix Diosan arup ist'tan. Pero aka tiempon janiw ukas utjiti. Janiw Diosan arupax utjit aka tiemponx iglesianakanxa. Inamayjamakiw creyentex iglesiar sarxi. Ve, janiw kunas utjit ukat creyenten chuymapax q'ala qalarata, ukat llaphi. Ukatwa almanakapanx q'alala, ukatwa almanakapanx juykhu, ukatwa miserable, ukatwa pobre. Diosan arup manq'asiri, Diosar iyawsiriw qamirins qamiripax. Gloria al Señor. Tukt'ayxañataki. Evangelio de Juan. Evangelio de Juan, capítulo 6. Kamsis ukawjan Diosaxa. Ukawjan Diosax siwa akhama. Evangelio de Juan. Capítulo 6, Versículos 53. Jesús le dijo: "De cierto, de cierto os digo, si no comiereis la carne del Hijo del Hombre y bebiereis su sangre, no tendréis vida en vosotros". Janitix Diosan wilap umaskäta, janitix Diosan janchip manq'askäta, janipuniw jakañax utjkanit jumanxa. Uksiw Diosax akanx: "No tendréis vida en vosotros". Verso 54: "El que come mi carne y bebe mi sangre, tiene vida eterna". Gloria a Dios. "Y yo le resucitaré en el día postrero". Diosax siwa: khititix janchix manq'asini, khititix wilax umasini, wiñay jakañanipuniniwa. Gloria a Dios. Y nayawa tukuy urunxa jakatatayäxa. Kun jakusisiñas. Verso 55: "Porque mi carne es verdadera comida, y mi sangre es verdadera bebida. El que come mi carne y bebe mi sangre, en mí permanece, y yo en él". Gloria a Dios. Kun jakusisiñas. Jumax manq'astati Diosan janchipa? Jumax umastati Diosan wilapa? Munata radio ch'ukiri, munata jila, kullaka, maski kuna iglesiarus jumax arkam, saram, kawkhankamsa. Diosan arupax mayakiw, Santa Bibliax mayakiwa. Pero ukan qillqt'ataskiw Diosan arunakapax. Pero ukax imantataw waljaninakataki. Waljaninakaw aka arunak jan qhanañchkiti. Walja iglesianakaw jan practickiti, walja creyentenakaw jan practickiti. Jisa. Kunapachatix mä servicio de culto, ukan Diosan arupax parlasix, manq'asisktanwa Diosan wilapa, umasisktan, manq'asisktan janchipa. Porque Diosan arupaxa Diosan wilapampi sasiwa, Diosan arupaxa Diosan janchipampi sasiwa, espiritualmente. Pero materialmentexa phuqañasarakiwa la cena del Señor. Jan levaduran t'ant'a, janiw mä galleta, janiw cualquier t'ant'a, jan levaduran t'ant'a. Janiw mä gaseosa, janiw cualquier uma, jan ukasti vino. Vino. Uwas achut ch'irut'ata. Jisa. Ukaw represente Diosan wilaparu. Uka t'ant'aw represente Diosana janchiparu, Diosan cuerpoparu. Ve, ukxarusti también wakisirakiwa kayunaka jariqt'asiñasa. Taqi ukanak janiw practickiti walja iglesias, pero akax Diosan mandatopawa. San Juan, capítulo 13. Ukaw janxa akham sasaw si, Diosan arunakapax. Jumaw enteramente liyt'ata, aka versículonak nayax partes importantenak liyt'aniwayä. San Juan capítulo 13, versículos 4. Levántase de la cena, quítase su ropa, y tomando una toalla, ciñóse, y luego puso agua en un lebrillo, y comenzó a lavar los pies de los discípulos, y a limpiarlos con la toalla con que estaba ceñido. Uka cena manq't'asxasinx Diosax kamachansa, jupax umkatu mä bañadoraru ukham sañäni, ukxarux mä toalla, ukat jupaxa apostolanakan kayunakapa jariqi. Kuns ukamp Diosax uñacht'ayistu. Jupax churaskistu mä ejemplo, jiwasax taqi humildad kankañampiw sirviñasax. Masinakasaru, jilanakasaru. Jilanakax, chachanakax chachanakkam kayunak jariqt'asiñapawa. Warminakast warminakkam kullakanakkam jariqt'asiñaparakiwa. Ukax mä mandatuwa. Ukatwa Diosax si pachpa San Juan 13, versículos 13, ukanx siwa: "Vosotros me llamáis Maestro y Señor, y decís bien, porque lo soy. Pues si yo, el Señor y el Maestro, he lavado vuestros pies, vosotros también debéis lavar los pies los unos a los otros, porque ejemplo os he dado para que, como yo os he hecho, vosotros también hagáis". vosotros también hagáis. Jumanakax sapxistawa yatichiri, maestro. Walik sapxistax porque yatichirpinisktu. Sitix ukhamax nayax yatichiristxa, kunjamatix nayax kayunakam jariqapksmaxa, ukhamarak jumanakax maynit maynikam jariqt'asipxam. Porque nayax mä ejemplo jaytawayapxsma. Kunjamtix nayax lurktxa, ukham jumanakax lurapxañamataki. Bendito sea el Señor. Ukawa la cena del Señor. Practictati jila, practictati kullaka, iglesia practictati. Pastor, Diosan iglesiap irpiri, qhanañchtät aka arunaka. Ve, jichhürux aka arunakax pasapxi por alto, waljani. O kunarak ukast, ukax apostolunak tiempun, jay ukhamaw jaqixsi. Janiwa, akax Diosan wawanakapatakiw, Jesucriston noviapa, Criston iglesiapa, practicañapaw, lurañapaw, cuantas veces Jesucristot amt'asisa, Diosan jiwawipat, sacrificiopat amt'asis lurañasaw. Taqi respetompi, taqi iyawsañampi. Aún todavía qullatañ kankaña utji Santa Cenanxa. Usutanakax qullataniw. Jisa. Diosax bendispan, akhakamaw parlt'aniwayapxsma, aka cena del Señor uka tuqita. Anchakit jumax entiendkta, anchakiti ist'kta, ojalá jichhax phuqasma, lurarakisma. Ve, khitinakatix lurani, siwa Evangelio de Mateo, capítulo 7, creo que ukawjanx. Khitinakatix ist'asin lurani, jupanakaxa mä qarqapatarus utacht'askaspa ukhamäniwa. Pero khitinakatix jan lurkani, jupanakax solamente ist'ani, ukat ukharukïxani, jan lurkanixa, jupanakax utapx jawira ch'alla lugararus lurt'askaspa utacht'aspa ukhamakirakiniwa. Qarqapatar utacht'atasti, thayas, umas, kunas jutphan, sayt'atakipuniskaniw uka utax, uka jilatax, uka kullakax. Khitinakatix ch'allawjanki, ukxaruk utacht'ataxa, umanakaw sartanini, thayanakaw sartanini, uka umaw q'al tinkuyxani. Ukatwa walja creyentenak liwirtxapx aka tiemponakanxa. Ukatwa walja awatirinak Diosar iglesiap irpirinakas q'al liwirtx. Porque ch'allawjar utacht'atäpxiwa. Kawkhar utacht'atäta sumax. Utamax kawkhankis. Jitxankis utamax. Qarqaxa Cristowa. Jisa. Diosax bendispanay ukhamax. Qarqaxa revelación ukawa. Revelación ukxan utacht'atätati. Diosan profetapaw apan aka revelación arunaka. Aka imantat arunaka qhanañchun aka tiempuna. Uka mensajew arsusktan, uka yatiyawwa arsusktan Diosan arunakapa aka radiotpacha. Diosay ukhamax bendispan, munat jilanaka, kullakanaka. Dios mediante, jutiri programanakanxa yaqha temanakatwa parlt'askañäni. Yuspagart'atäpxtawa ist'apxatamata aka qullan arunaka. Cena del Señor y lavamientos de pie uka tuqita. Diosampikiw ukhamaxa, sasaw saniwayapxsma jumanakan jilatama hermano Lino. Mä qhipürkama, Dios mediante. Mä q'uchumpi tukt'asiwayxañäni. Diosampikiya. Un amigo tengo, un amigo fiel, que conmigo va, que conmigo va. De su amor dependo, mi defensa es él, fiel conmigo va Jesucristo. Fiel conmigo va Jesucristo. su poder me da Jesucristo. Él es mi solaz, mi perfecta paz, fiel conmigo va Jesucristo. Cristo es el que calma toda tempestad, pues conmigo va, pues conmigo va. Él conforta mi alma en dificultad, fiel conmigo va Jesucristo. Fiel conmigo va Jesucristo, su poder me da Jesucristo. Él es mi solaz, mi perfecta paz, fiel conmigo va Jesucristo. En Jesús del cielo yo me gozaré, pues conmigo va, pues conmigo va. Y de su consuelo yo dependeré, fiel conmigo va Jesucristo. Fiel conmigo va Jesucristo, su poder me da Jesucristo. Él es mi solaz, mi perfecta paz, fiel conmigo va Jesucristo. Tiernas alabanzas siempre le daré, pues conmigo va, pues conmigo va. Y mis esperanzas solo en Él pondré, fiel conmigo va Jesucristo. Fiel conmigo va Jesucristo, su poder me da Jesucristo. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.